Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añára Rohingya murubbi ókkol, añára Rohingya báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún gom asó buli acá gorir. Añára Rohingya báiyain beggúnore Ramzan Mubarak. Aziya 7 tarík Ramzan. Onora báiyain ókkolor miyóntu házir óiyi. Social media mazé Rohingyar kissú hálotore dekíyore añára pablik hísabe zanai don, buzái don, yián ekkán de asé hók boinno. Toh hók yián adai goríbolla buli onora miyóntu aiccí diri báiyain. Toh yiánor topik óibo de honnán, ziyán ekkán de asé añárar muhájer kemor mazé alem ulama báiyain ókkol, endilla kissú murubbi báiyain ókkol, ar kissú Rohingya koumor mafiya báiyain ókkol, beggún miliyóre ekkán de asé Rohingyar bazaror mazé video loiyóre aiccí de, e video yián fúniyóre mucára yián didde. Video mazé zeduggún solla mucára diyé, hotábattára hoiyé, iín ekkán báiyor mucára ek dóilla, ek dóilla, ekkán loi ekkán honó hálotor mazé mil no há. Ibá hondilla ettefak, yiáno hoói no fari. Toi aziya ze abassún diyé video ibár bútore, toi asseriyot zedún alem báiyain ókkol dahá zar, iín toh modarasa miyóntu diyóre fet faledde moloi sáb ókkol endilla lager. Kiyólla Rohingya koum asseriyot de asé, Rohingya koumor alem ókkol beggún no. E modarasa faile keéngorí magi háiyore, keéngorí ore de asé ki nam buli hoó, solibó, tarár biri fuainore solaibó, endilla gorí ore fura zindigi Rohingya koumor de asé, ekkua de asé, zindigire borbad di félaiyé de ere bútore kissú kissú alem ókkol asé. E video ibá mazé alem ín bicí dahá giyé. Toi tará ze mucára ún diyé, honó ekkán Rohingya koumor de asé faida óibo de mucára ere bútore nái. Aziya Arkanor mazé e 2024-or bútore ze zulum ún, ze genocide ún Rohingya koumore gorér, Rohingya maa boinain ókkolore gorér, onora suke no dehó niki? Endilla hodún hodún Rohingya nojuwan ókkol Arkanor bútore, maa boinain ókkol mari félaidde, ar de asé baijjaiyóre, gór duar furat diyóre, onora asó de zaga yían mazé Bangladecor mazé lorai dedde. Dalal ókkol mazóttu fueza ókkol tíyaiyóre, tiya foicá háiyóre, ki nam buli hoó, mojbur goríyóre, Arkanor bagi ókkole Rohingyar dalal ókkol átot loi, e bagi ókkolor dalal ókkol átot loi, Rohingyare besa kina gorí engori zulum gorédde, hé babot ekkán hotá hoiyé de añára no fúnilam. Aziya 2025 góli baade 12.5 dholar ek macor mazé uggúa Rohingya rifuzi kemot asé dé matá gona 12.5 dholar bore ek macor mazé ekzonolla de. Kintu ehón 2025or mazé 6.5 dholar adá hári féli ar 6 dholar dóre dedde, oddók fúrai féille. Iín keéngorí háibo? Toh 6 dholar óile ek macor mazé uggúa maincé 6 dholar loiyóre kulai faribó né? 6 dholar diba, ó Allah, 2 din háileyo fúrai zaibói, 5 din háileyo fúrai zaibói. Aró 25 din keéngorí zindigi goríbo, keéngorí háibo, keéngorí loibo, e maincór hálot ki óibo, hé babote hotá hoiyé dé buzá, fúni no faillám. E moloi sáb ókkol iínottú. Buzí faijjó né yá? Tóile báiyain, híyar baade fura duniyaiye saádde Rohingya koumoré 3 Jun loiyóre Arkanor bútore, hás gorí Mongdu Buidongot asé dé Rohingya ókkolóre 3 Jun diyóre gólai dibolla saár. Ítarar mukóttu 3 Jun hoóde yíano faa no za. Toi añára eddúrloti buzí faijjí dé Rohingya koumor bútore hobbák ói boóri. Ehón zibáye hotá hoór, héçe ítarar murubbi óiye dé, zibá aññí foóila cúrur mazé zikír goijjí, mafiya hoóilam, ibá añárar Mongdur uttore Sátkaniyar ki nam gorí hoó, zibá Dil Muhammod asé, mafiya, Rohingya koumor kúni ducmon, ibá óiye dé tarár murubbi. Ibá Mog bagir dalalo, Bormar dalalo. Onoráttu hoddúr zana asé, onorá zani baade, e modorosa fuzari moloi sáb ókkol, onorá héndilla manúic loi miliyóre, ki nam gorí, Rohingya koumor mamalaré hól gorí faribá né? Onorá mocora diyó dé ekkán uda, onorár vidiyo un onorá wapes arbar fúni soó na. Ar dece zibá Rohingya koumor kúni Dil Muhammod asé, mafiya Dil Muhammod, Sátkaniyar. Ibáye giyói dé thaimor mazé, 2024or mazé, ki goijjé, ki no goré, hoddúr Rohingya nojuwan duniyattú fúrai féille. Hoto boro munafiki goijjé, hoto boro beimani goijjé. Iín zani fúni baade, e mafiya ibáre miyonttu diyóre onorá añára 200 zon ettefak óiyi en hoiyóre de asé, doilla bodoilla de asé, kiyó Briticor ottu accíl, kiyó on accíl, kiyó en accíl. Tairon sar no dedde no ni Rohingya koumottú ki nam gorí hoó hátiyar dóra foijjé dé. Tairon sar no dedde, hári lifílle dé no ni Rohingya koumottú duniyar agamata bisar diya foijjé dé. Tairon sar no dedde no ni Rohingya koumor, Tairon sar hári lifílle dé no ni Rohingya koumoré zunusait goríyóre onoráttu Bangladecót ma híjorot ówa foijjé dé. E dhimani yián hattú magódde? Arkanor bagittí magódde arekbar. Afsus. Ó modorosar moloi sáb ókkol, onorá zindigi endilla mo zaibói dé niya? Onorá Rohingyalla ekkán cúndor mocora di no faro né? Iyé ki ekkán 3 Jun magi no faro né duniyattú? Ar dece ki nam gorí, 15 lak, 12 lak Rohingya muhajir kemot asé buli hoór. Oddó hoór, oddó hánar lacén homai féille, iínor babote honó hotá hoiyó dé asé né? Kuñíror galor mazé arbar gólai dibolla buli Rohingya beggúnoré onorá assi zen goródde né ki? Engori zunusait goródde aijjó hom no more onoráttu. Yar baade fura Rohingya koumor ekkán hás gorí mocora yián dibolla mone hoódde. Hás gorí muhajir kemot baáre bútore zedún asé fura Rohingyare hoóidde. Zibá Mondur uttore Sátkaniya farar tabbe dalal nicá biyari zibá Dil Muhammod asé. Ibáye hoddúr Rohingya koumoré luksán goijjé hoódde yián onoráre dahá diya zaibó. Onorá hoói faro, yar age muhajir kemor mazé uggúa ítara mitinot boiccíl. Fottí lana kemputtú uggúa uggúa manúic loiyóre nam no dóri barir mazé buzí zogói. Baade Zibá dece National Defense Force banaibólla, ANDF banaibólla buli hoiyóre ziyán mamala goijjé, ibár bútore hoto boro munafek ókkol goillé dé, muhájer kemottu. Ar National Defense Force or murubbi ókkol loi, Bormar bútore asé dé ítara loi, hoto boro munafek ókkol goijjé dé, yían onorá zano né? Onorá hoi faro né? Ruáingga koumoré Mongdu Busidong keéngorí hótom goijjé dé, 2024 or mazé edún manúic kiyólla junused gorá baiyé dé, 2024 or mazé híbar asámi honnúa hoi faro né? Híba óilde e dalal tabbe, zibá Sátkaniya farar Dil Muhammod asé íba. Onoráre dahái diye bela ekkán ekkán. Ítara zibá ki nam buli hoó, Natega Ngam mazé militerir kobzar bútore accíl, Tana Cuki ba. Híbar mazé ANDF or, National Defense Force or asasi Borma 40 zon, Ruáingga 230 zon, kulahale 270 zon loi e Arkanor bagi loiyóre larái gorát accíl dé. Uottú pelilo mare, nisottú ítara maitto. E Ruáingga koumor bútore zibá komandar zimmadari adai goijjíl, íba ARSA afuattú niyoli giyói dé, uggúa fua, ítar nam óiye dé Saad. Busidongor mazé bála larái goijjé ítara bagi loi. ANDF or murubbiye Saad hoó dé íbare komandar banai diyé dé. Zibá ki nam buli hoó, Tana Cukor zimmadar zibá thaimmo asé, íbar mein manúic óilde Saad. Tóile e Dil Muhammod de iye fuain dibo buli hoi, foila cúrur mazé Mondur mazé fuain hodún golai diye. Zedún Mondur añárar Ruáinggar doulot ókkol accíl, ín beggún Ruáinggar fuain kemottú loi zaiyóre beggún dhahati gorí hótom gorí féille. Onorá hoi faro, dhahati goijjé né náki no goré? Híyar baade ki nam buli hoó, zibá e thaimmo asé, Natega Ngam mazé, hítattú cúnar fat accíl 525 cán. Dil Muhammod de uggúa óiyore ítar cúnar fat ín 525 cán loi féille, bisi dibo buli hoi. Munafeki cúru goijjé. Munafeki cúru gorí baade thaimmore thiañ íba no de, hone Dil Muhammod de no de hái féille. Ó Ruáingga báiyain ókkol, keéngorí óre hótom goijjé yían dahái de. Tóile Dil Muhammod de plan gorí, zibá komandar accíl, zibá Saad, Saadore Dil Muhammod der polosi loi tinnúa fuain de asé, Natega Ngar bútore mari féille, Mog bagiye maijjé dé no, Dil Muhammod de mara baiyé dé. Saad zibá hoór komandar, íbare maijjé dé bóille Dil Muhammod de. Accá, maronor baade hontú thiañ úno hái féille, utar 525 cán cúnar fat hái féille. Thaimmo íba tóile endilla de né Ruáingga koum ín, tóile iri diyóre zaiyum boi. En hoi 227 zon Ruáingga fuain accíl, tarár ANDF or fuain, ín loi, ó 40 zon Bormar militari accíl, ín loi tará niyoli giyói. Niyoli zaiyóre Dil Muhammod de asé ki nam buli hoó, thaimmo loi dode gom kuwalai, ANDF e de niki goi fuain niyalai, ar pelin loiyo maitto nuaiyér. Beimani goijjé dé étolla Dil Muhammod de. Dil Muhammod de thaimmo loi gom asé uá. Buijjó né? Thaimmo loi gom tái baade fuain di faraiyé 220 zon ar bar. Loçí uda dóri no zane, kitab uda solai no zane, endilla fuain di faraiyé. Di farai baade hotá hottí Arkanor bagire icára goijjé. Beggúne zaiyóre mari 220 zon fuain. Kissúre dóri féille, kissúre mari féli, Natega Ngare kobza goijjé. Te ín goijjé dé hone? Dil Muhammod de no niki? Ó moloi sáb ókkol, ó modorasa fújari moloi ókkol, mizzi moloi ókkol, Onoráttu iín yad no foré? Há? Edún beimani gorór. Arkanor mazé sét dibe sulle iín bekkúne beimani goré iíne. Manúic bisi bisi, manúic fuain bisi bisi, fuain bisi bisi, fuainnu mari félor. Aziya akére aiyóre de asé, ki nam bura, Natega ngaáre de asé, bagire gosái di bade ar bagi log óiyore, 200 zon ettefak óiye en hoiyóre de asé, repartition óibolla, ki nam bura ho, kuñúror galor mazé Rohingya kuminore ar bar golai diyóre de asé, mari félibolla, zuni ala ódde niki? Toi Rohingya kumor bisar hoçé giyé goi? Rohingya kumor Argentina, ICJ, ICC, OIC, ASEAN-or bisar hoçé giyé goi? Beggún bad niki ekkúa de? Kuñúror galor mazé golai dódde, kemp baniyóre oçé rakíbolla Arkanot. Sét zune na magibo bái, étalla hoóidde bái ain, ibá zibá gurúp hoór, ibár mazé moloi ókkol iín mojbur ói giyé goi, mafiya Dil Mamotor átot, Dil Mamote zikká icára gorér, híkka de asé, ki nam buli hoó, manúic iín de asé hodom marer. Ó Rohingya bái ain ókkol, ibá boro uggúa Rohingya kumor bútore ferón, ibár nam óilde Dil Mamot Satkaniya farar. Buzí faijjó né? Honó mikká cánti táito no de, Mokóro dalal, Bormáro dalal ite. Bormáre dúha di féille. Bormáre dúha di de, ibá honnúa, NDF zibá asé, National Defense Force, híbare dúha di de ibá óilde, ki nam buli hoó, Dil Mamot da. Rohingya fuain mari féille de, híba óilde Dil Mamot da. Afsús. Endilla manúic uggúa loiyóre de asé, moloi ókkol beggún mili giyé goi de niki? Há? Arkanor mazé ziín de asé, ki nam buli hoó, self defense gorér, híbar uda hótom goríbolla saádde, Dil Mamot da ibá. Refugee camp ore borbad di félibo de, híba óilde Dil Mamot da. Fura Rohingya kumor hollaré siri dibo de, híba óilde Dil Mamot da. Onorá sual goró, Saátore kiyólla maijjé? Onorá sual goró, Natega ngaár thaim modde asé, 550 cúnar fat loiyóre bisi kengóri háiyore de asé, ki nam buli hoó, Arkanor bagire, tana cúkiyan gosái diyé. Onorá sual gorí soó iín. Hodún dúha der, National Defense Force or mazé itará manúic dibo buli hoi, hoto boro munafiki goijjé. Onorá fusár gorí soó naki no? Daktor Yunusore kiyólla niyalai diyé National Defense Force ottu? Daktor Yunusor zamaire kiyólla niyalai diyé National Defense Force ottu? Munafiki goijjé de iín beggún miliyóre uggúa hotá hoóidde. Arkanor mazé zibá ARSA asé, íbareyó duccóni gorér. Ontu areggúa uiththé National Defense Force, bagi loi larái goríbo buli hoó, goilleyó gorók, no goilleyó no gorók, híbareyó duccóni gorér. Toi itará har manúic? Itará har manúic? Onorá sinta gorí soó. Ibá hon gurúfor manúic? Kengóri ore tana cúk gosái diyé? Kengóri ore de asé Busidong ore de asé bagir galor bútore golai diyé? Saátore kengóri ore niyainné ekule? Yar age de Busidong ot kengóri kamiyab accíl? Rohingya self defense ókkol miliyóre bagire beca beci luksani goijjé de endilla hóbor ókkol onorá añára social media mazé fúinni. Honó mikká kamiyab óito no dór né báiyain. Kengóri Rohingya kumor hók aibó? Sai onorá 200 moloi ókkol aiccó buli hoór, beggúne de asé, ki nam buli hoó, sét zun soó sai, Mondu Busidong olla Arkanor mazé, héngori uggúa abas tuló sai, onorá no faribá kiyólla, onorá beggúnore Dil Mamot dar galor bútore golai féille onoráre. Kuñíror galor bútore golai dito sar, fura Rohingya kumor refugee zedún asé, edún beggúnore. Ite uggúa boro uggúa tabbe, boro uggúa dalal. Buzí faijjó buli acá gorír. Maf gorí diyo bái, en golot óile. Romzan mubarek arekbar. Ella ei Romzanor mazé hoó giyé de hotá. Iín hók hotá, onorá aññí zodi misá hotá hoilé, onorá lela goró, onorá inquiry goró. Eto boro kúni uggúa, edún Rohingya noujuwan mari féille de, iínor isab kisab nái niki? Hondilla moloi, Rohingya kumor moloi, iín hondilla moloi? Tuáñrattu gairot nái? Onoráttu gairot nái? Dil Mamot hoó de íbattu age isab lo, isab diya foribó. Rohingya kumor noujuwan maijjé de beggún Dil Mamottú lo. Íte Koksbazar mazé táke de. Gór loiyóre Koksbazar mazé táke de. Ítattú honó lacen kard nái. Íte uggúa boro dalal.